Ingat, pasti akan ada lagi. Pembunuhan itu akan ada lagi di Aceh. Kalon jeuet. Akan na lom dipoh bansa geutanyoe lé kolonis-kolonis nyan, lé penjajah-penjajah nyan. Na lom. Tapi pihak-pihak yang pejuang partai sama sekali diam diri, bajingan semua. Memang mandum paléh memang awaknyan. Oh, meunoe syedara meutuah, lôn hana lôn tu'oh peugah, seubeutôi jih lôn weueh that até. Sayang that bansa mulia teuh dipoh neukira lé yue, malah ditudoh lom Imam Masykur. Hah? Ureuëng nyang teulibat deungon narkoba lom peugah. Adakah bukti? Hah? Biarpun dia terlibat dengan narkoba, dengan apa saja, dengan narkotika kek, tapi tidak sewajarnya kalian menghakimi. Tapi nyata kalian inti menculik, menculik dan membunuh. Ini rampasan ini. Hukum memang lagée hukum bui, hukum Indonesia nyan na. Cok Aceh beumerdeka, syedara meutuah, nak tapeugét hukum droe keudroe. Nyoe na nyang peugah lom. Na bui sukot lom. Nyan na asée-asée partai lom. Bui Khaini haram jadah. Tujuankah memang lôn tuho dari masa thon 2016 ka keuneuk jak bebaskan agama Islam di nanggroe Aceh deungon kafé Amerika? Cuba buka media siat nyoe peukon. 2019 disambot lom kafé Buddha ideh di Aceh. Na akan bekerja sama. Nyoe kai peudong partai PAS awaknyan nyoe. Nyoe keunyoe tujuan dikeuneuk jak hapuskan gerakan Aceh Merdeka supaya geutanyoe bék lé tatuntut hak droe teuh. Bék lé tatuntut perjuangan Aceh Merdeka. Nyan neupatéh haba lôn. Mungken ureuëng laén han dipeusampoe lagée lôn peusampoe nyoe. Pi lôn nyata lôn peusampoe. Dumpeue lôn teupeue nyoe. Tujuan awaknyan na para-para asée-asée nyang ka dijak peujuang partai padum boh nyang ka teudong di nanggroe Aceh, nyan meuho tujuan mandum. Nyan lôn tuho. Mandum lôn tuho tujuan. Hanya satu partai. Nyang beutôi cuma nyan kheueh awak peutimang lagée pukoi mai, lagée bui pih. Nyoe nyang na keuteupeue peudong, nyang na keuteupeue peudong, nyang na keuteupeue peujuang partai, tapi saboh ulée, saboh nyawöng ban teujadi nyoe, hana pun meusidroe nyang meununtut permasalahan nyan, malah berdiam diri awaknyan. Yang hanya berkoar, yang hanya membicarakan cuma rakyat biasa. Rakyat-rakyat biasa cuma nyang berkoar-koar, sayang teuh. Pakon inoe nyang na kuasa mandum berdiam diri inoe? Hana lé soe seumiké. Beutôi Husni. Mungken na tujuan keu pukoe ma ka keuneuk jak peusambot. Hah? Ka keuneuk jak seumah lom. Na tujuan kadang ka keuneuk jak jok pukoe ma keu peunjajah-peunjajah serdadu nyan. Bijéh hana meutanggong jaweueb keu lheueh ka tinggai di nanggroe, ka tinggai di nanggroe Aceh. Hah? Ka pajoh hak Aceh. Ka khok-khok, ka mudeb lam muka bumoe Aceh, tapi kon kabila bansa mulia, kon kabila harta Aceh, kon kabila agama Islam di nanggroe Aceh. Keu nanggroe kafé inoe kuduek, tapi kutem suarakan keu bansa ku. Nyoe nyang na keuteupeue tudoh kèe sinoe, kèe kafé sinoe. Na kèe ka geubri hidayah inoe. Ban ka na ureuëng peuingat bacut inoe kèe ka geubri hidayah. Lagèe sang kèe peue inoe. Ha, peundeta kèe sinoe peue ka geubri hidayah. Adak meusang geutem bri hidayah kan, keu gurèe-gurèe gata ideh di nanggroe Aceh. Bèk lé geuputa-puta ayat. Hah? Bèk lé geuputa-puta ayat, bèk lé geuputi-puti hadis. Bèk gadoh peujuang partai. Partai cukôp teuga-teuga geuputa-puta hadis ngon ayat pih na watèe geupeusampoe, watèe geulafazkan na. Hah? Bu sijuek itu biasa. Hana geuteupeue droe geuh. Nyang keu lheueh geulafazkan hadis pun tidak pernah melaksanakan dan hana geujalankan pih. Nyan di saat watèe geutiek hadis, geutiek ayat, na geulaksanakan? Tidak sama sekali pun. Hana, hana syedara meutuah. Cuma layangkan, cuma lafazkan sagai. Hah? Nyang keunyan sibagoe bungong, bungong lafazan mulut. Hah? Bungong lidah geutanyoe. Bèk hana neuteupeue, untuk meuleumahkan rakyat, seolah-olah droe keu ureuëng beriman, seolah-olah droe keu ureuëng bertakwa kepada Allah, maka layanglah hadis. Nyan. Hadis tiek, ayat teumpom. Berarti seumbahyang watée crit, meuratéb watée geumpa, sama bak kurasa likée. Inoe mamandum inoe mita nan inoe, dumpeue-dumpeue inoe mita nan inoe, mita geular. Peue-peue mantong ka geupeubuet mita geular inoe. Asai ka na geular, nyan ka cukôp béreh. Nyan ureuëng Aceh inoe, hana lé nyang ka agama, hana lé teungki. Pokok jih mita geular mantong. Ka digeular-geular lé rakyat, ka béreh. Ka nyoe, tapeugah haba, peue tapeugah haba teuma meunyoe meunan. Hai tapeugah haba syedara meutuwah, seumaken le tapeugah haba seumaken salah peukiraan ureuëng na. Nyang seumaken salah kadang. Hana peue-peue, bah salah. Nyang salah lôn bak ureuëng droe, mungken nibak Allah lôn hana salah. Hana peue-peue. Ureuëng droe cit macam-macam ka lheueh neutudoh lôn. Peue nyang hana neufitnah keu lôn? Bermacam-macam hal neufitnah ateueh lôn. Tapi saboh bukti pun tidak dapat membuktikan tuduhan ureuëng droe, fitnah ureuëng droe. Nyang terutama sekali, lagée Seumeuran Asèe hôi ka. Pakon han dimeusu saboh? Hah? Pakon han dimeusu saboh, eh? Seumeuran Asèe hôi si sarok mata aneuëk si Hasyim, aneuëk si Hasyim dukon hôi ka. Hôi ka si Hasyim, aneuëk si Hasyim dukon. Yah nyang nyata sarok mata, aneuëk si Hasyim sarok mata dukon. Hôi ka. Ha, ji, pane na ji. Bék peugah droe peujuang hôi ka. Ci suarakan saboh nyang bak Seumeuran Asèe sarok mata nyang aneuëk si Hasyim dukon, nyang maté wabah kireueh ipah teutah, teutah bubung. Hôi ka binatang nyan. Bék ba fitnah ateueh lôn bermacam-macam hal. Ci, ci yue peuteubiet saboh video. Yue layang dio saboh video. Dijeuet, meunyoe Abu Syik nyoe hana peue diwoe. Presiden droe keunoe ikée kujeuet teunak. Peue meucéh Presiden Jokowi nyan. Teuingat kutan. Patéh man, Aceh akan prang lom. Nyan neumat su lôn. Prang lom Aceh, insya Allah bék na halangan teupeu. Kalon jeuet mantong. Ka ureuëng droeneuh meunyoe peureulée pisah droe teuh daripada serdadu-serdadu peunjajah nyan, maka neuingat. Neuseumiké, neubila bansa neuh, neubila agama neuh. Neubila, neujaga akidah keislaman, neujaga bansa neuh kiban ka hanco, kiban ka reuloh bansa mulia teuh. Tapi ureuëng droeneuh sama sekali pun hana ingat, hana neuingat. Sayang that keu Aceh. Muah syedara meutuwah, syedara lôn nyang mubahgia, keumungkinan hana lôn jaweueb saleuem ureuëng droeneuh, bék neurayeuk até beuh. Lôn peusigoe ngon mandum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sayang that syedara meutuwah, sayang that-that neupatéh. Memang ureuëng droeneuh meunyoe hana suara lôn, ureuëng droeneuh hana geutar memang tuboh neuh. Hana seumangat ureuëng droeneuh tanpa Abu Syik neupeugah barang kapeue jeuet. Barang kapeue jeuet neupeugah, tapi hana seumangat neuh. Barô lôn seungab 3 minggu, ureuëng droeneuh leubom, leubom keu meunan. Ka lagée boh panah teuprom. Seumangat geutanyoe bansa Aceh, bék mental-mental beusoe brok. Beuna mental beusoe baja geutanyoe bacut bak tuboh. Ka jeuet meunyoe meunan beuh. Seumaken le teupeugah haba mungken seumaken salah, seumaken peukiraan ureuëng ngon treuk. Ka talawan si pulan, ka talawan si puléh.